the two largest economies the united states and china have a particular responsibility to join efforts to make this pact a reality and this is our only hope of meeting our climate goals humanity has a choice cooperate or perish it is either a climate solidarity pact or a collective suicide pact